Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Insánor zindigir mazé bála bura róite de sábar dilla. Zere bála woktót sábar dilla cánti de de endilla. Bura woktór mazé muckilot guzara gorón insánolla ekkán mukabelattú era hom no. Aksar insánottí bálar woktót borái, mogrur, gomon boré de endilla bura woktóye báñgiyó de. Étolla woktót zendilla óibo, zorurot dekí hár fáisalare sámali húñciaror sáte lo. Kiyólla buli hoilé, zodi gollot rasta ektiyar goillé yíanot honó cók nái, yíanor anjamó gollot óibo de yían. Endilla woktór bála bura kaháni aijjar hálot. Añárálla woktó bála faiyé de yá zendilla fáisala ókkol gorí insániyotor kílaf jurum ókkol goijjé iínoré báñgibálla zahéri bura woktóyó aibó de yíanot honó cók nái. Aijkal feks faindin míconor háwar fúañti maábatar uore yó zehón bari foijjé, racthíri takot kobza goré fán, fóñsa bañc ókkol uré fán, cómor woktót feçe bordac gorí nofaré fán, dail hái fet dóribolla dabai cókolot woziró asé. Ettefak noó de banaiyá kaháni loi fara baade duizonó gal siri siri neli dahár zehón awamó summuikká summuikká. Fusár loitó mone hoódde kiyóre kobza goríbo de yían. R2Pr mamela añára hókumotottú, militarittú yó sinta ókkol asé, íinoré hondilla gorí hál gorí difá gorá zaibou de íin hókumot edde militari solla mocwara gorí razi rabbot óiye buli hókumotor torfottú hotá hoiyá U Zaw Htee ye nize Irrawaddy midiyare hoi kobul goijjé. Endilla óile NLD hókumot UN edde dec bidecor somace loraibas acami ókkol hísafe mukaddemat bazai raikké de acami ókkolore difá goríbolla razi óiye fán óiye de endilla acami ókkolor edahottí NLD hókumote ítaralla difár sóhulot faibou de killa boni táikke. Racthíri takot kobza gorí NLD hókumotore lamai félaile nizor killa nize mari báñge fán óibou de yían ítara behétor zane. Endilla óile racthíri takot kobza gorí félaibou fán fóñsa awaz neledde yían kella. Báfi sailé R2Pr fisótti hala sába hísafe ICC asé de yíanolla. Hókumot edde militariye zendilla difá goríbou gorók, óse zodi dhañgorí ICC hoóde íba montí foillé ek dháiye arek dháiyoré teli di hábai dibou né hoi asé de sinta, hóf edde andacá bori zai osol acami ókkolor dile bage hádde etolla ítarar hóf dhor awamor ere fara fán racthíri takot kobza goríbou hoi dóñk loi nái de duwá algai dahádde. Decóitta awam ókkol militari kroni ókkolor lorair bas rakkóc ókkolor hótorattí azad óibar wokto foóñiccí ai. Aijja eddúr, añí Ansari tuáñrattí bidá loiyúm. Gór duar poribaroré kéyal rakó, ata hañsor rasta gañra saf sutura rakó. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.